kedeirei ge lang gai lei, kacheube sambam gene sa lau. Aipau gu sam chui, aipau gu sam ge zene, aipau ’mpui ge rang lau, acheu ze lang gai lei. Chipau ziegene, chipau gu sambam hangge, piepat kai gu lei, John kechum gu, Gospel John kechum gu 16, 17, chige. Beloni be ti doni ko la dang kyo. One, two, three. Game thara ready. Nang pumi bam. Thara bau, dung dam. Sepai na me. Hei, nang tu game kan do. Dong, kiang na ne ready de dong. Chu de che. Gon don hang nai na chu ma kene. Game ze chang tha sang kena. Lottery ge koi ta ta ne te ko. Sing de ko sang la ya. Sing de ko sang la. Ai ze, tam koi ta. Tam te sang la. Tam koi ta na zang. William le tam koi ta na re. Zang le tam koi ta na re ni. Ram chi te bi de chi ma. Banana koi ta ko zang ni. Jerry la zang a. Sorga ya banana koi ta nu e. Keme bi koi pa pi te ka ni ma hio. Ya me kumo. Keme bi koi pa pi. Langtewki church office gu kahelangme bam. Lei kibe di la ni. Tam de ma. Ko tam ma. Mei tam ma. Sa de ye. Mei tam. Then, this is called Pineta. Lang chu di ma? Bak ji lang he. Tei de. Ko ta rei doi ne. Tang nia mei ne kum lei ka hangge. Lang dei kau ka gu dei kau. Lang pa ka ne tei ko da. tew la ku rei. Atam tew mang kia? Pastor, thank you lo. Ya tew do la rei le. Thank you lo, kia ching kia na. Ai na tew na ko. Thank you lo, thank you lo. Na ne du tew pa ku le. Ei, ching bo. Tamei, tamei, ko tamei. Ai he ku le ni. Kia le te ready ma na pa na me. Te nei ma. Te la lei ma. Tingku te lang ma. Tingku te nei ma kia na ma. Tingku te na. Tingku te ke ngam ngam te re te. Pang ma na, pang ma na. Pang ma na kai ni na na ke ngau dai rei. Mi na na kai na na ngau dai o. Yeah, thank you very much. Dei che ye ke da. Ngau wang ke ngau mei da te na. Na na wang mei da. Gyu ji da, gyu ji da. Wang ke ji da. Ai ge. Ai ya, ya, ya. Ye tang ni da. Ni a re. Wa, ye tang ni da. Wa, tang ni da. Wa, ni da. Wa, tang ni da. Tene tak te chu da, chuna, this is called sticky rice. Christmas gu. Tene tak na tei mak ma du a. Bang ti chak a la. Game kan tha lo ne lei di me. Thank you do na. Thank you. Ni nga ngau pa la re. Na le te chu du. Te sa ri la, mranchi a. Ai na ne mranchi di me. Te ka. Tam te ma nang le. Ha. Tam te me. Tine tak wo, di di, mranchi si ba ku da lo ya. Thank you lo. Thank you lo. Thank you. Am ka du, am nang, le am nang bang ye. Thank you noi. Wa, mranchi ang ye. Rang di di, rang di di tang ye. Thank you. Wa, gang di ye kring kam la jang go. Kring kam la le kam la do tam te mo. Thank you noi. Wow. Thank you sang tu ni. Achi te me te ma ko. Ka do ga. Loi ma. Ayo. Ne kang ki ba geu ki ya. Lo ba ke dai pu. Ka lo ang ko kai ne ba za loi de ma. Ai de he. Liang tu le kai ga pa chui. Chana kai hera kai he. Choi de le. Ei sang le. Idu te geu ko de. Bang da la. Thank you, no. La. Hai, chung. Dama dum khau. After a gap of 4, 5 years, ai zini sticky rice ketui lu be. Tingne kang. Tingne kang ketui lu be, tew dai ge, tew rim chim da. Christmas gong be siling da. Do te chu. Ni gong be siling da. Chu pi eng oi sa eh. Ei sa. Tingne tak tew ngke lo. Ai tam du sara ga ni special da. Mei ki be tam lei lo ai do. Soi ne proi la. Ka si te me te ma tam. Ka si te ne tam la te ye. Te ne te deng. Ne tak tew ngke lo. Dagene nemai anui hangge tewka'nringbe peu Jisu Khrista ze lungwang ra hangge sang gai de lei. Chi kandingme ne bu gu kela pung lu wang bu gu. Hei ku da. Sama, dam la. Cheu gen no na pung wang tau lu da. Sama kepei kelen no lu e. Chi kandingbe wangchum. Penui kela ma primi ba pung wang gai nu kepei pui pung wang pa ma le. Ai chi kandingme ramme penui kela teiwangbe. Ling tew ze aize, herakiangname ne, Jisu Khrista lungkeube mai ge, penui suine ze, Jisu ze hedau ra hangge, heraki ge aize, kela teiwangbe ramme ze, New Ngalong Baptist Church. Kecham kecham lamui aize, kelua gu. Aipau ze nane tam di tei gu ni. Ngau ai na di ge ngau la ti. Ye, aize, heraki ba pa lu ze. Herakiangname sapdam ze lamui de. Riakseruk, riakseruk mengeu. Kang mengeu le bam rei sa ge. Riakseruk mengeu. Ha? Riaksena. Riaksena. Lambia, riaksena kat.